ជីប៉ំបាទជំរាបសួរហើយក៏ដូចជាសួស្តីអ្នកនរគ្នាបាទបាទដល់ទេនេះជីប៉ំជំរាបសួរហើយក៏ដូចជាសួស្តីដែរបាទខ្ញុំបាទប៊ុនលេងអត់ឡោះខ្ញុំបាទប៊ុនលេងខ្ញុំបាទចម្រើនបាទអូខេថ្ងៃនេះខ្ញុំមានថ្មីហើយគឺយើងនឹងទៅទៅកាត់សក់មើលសក់ខ្ញុំហ្នឹងញ៉ាយៗឃើញកាត់សក់ចាញ់ហើយទៅ ND កាត់សក់ដែរអត់ដែរកាត់សក់ដែរបាទហើយទៅឥឡូវខ្ញុំកំពុងតែនៅ UPS ship របស់ទៅវិញព្រោះទិញរបស់មកវាខុសហ៎ចឹងទៅយើងត្រូវ return ឲ្យគេមួយផ្លែសិនហើយទៅចាំញ៉ាំទៅកាត់សក់អស់គ្នាហើយយើងធ្វើឲ្យវៃផ្លែៗអូខេគេឥឡូវជំរាបច្រើនអូខេកៃអូខេកុំឲ្យច្រើនយើងនឹងទៅយើងនឹងទៅ return របស់ទាំងអស់គ្នាអូខេនេះឥឡូវយើងនៅ UPS store បាទអូខេ see you next time គ្នាបាយបាយអេគេទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងបាន reset ហើយយើង return វាហើយហើយឥឡូវយើងនឹងទៅកាត់សក់អស់គ្នាកាត់សក់ដល់ប៉ែនឹងកាត់សក់ជួយយើងកាត់ហើយហាឡេណាប៉ែនឹងចែកគាត់ជួយមើលឆានណាគេអូខេឥឡូវយើងក៏មានច្រើនកុំឲ្យខាត់ពេលយើងទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវយើងជីប៉ំយើងទៅទាំងអស់គ្នាជីប៉ំ What is up What is up all my sexy beautiful blazer hey bae What is up all my beautiful sexy blazer អាឡៃបានមកដល់ fancy car ហើយបាទយើងនឹងចូលកាត់សក់ទាំងអស់គ្នាហើយចាំខ្ញុំឲ្យមើល before and after ឥឡូវសក់ខ្ញុំបែបនេះអូខេមើល before and after បាទបាទមើលហើយបាទបាទមើលហើយបាទអូខេហើយនេះ ND បាទ before and after មើលដល់ស្គាមโอเคនេះគឺជា before and after អីច្រឡំ before and after នេះគឺជាវីដេអូមុនកាត់សក់អូខេចាំបើយើងកាត់សក់ហើយយើងនឹងឲ្យមើលទៅកាត់សក់ហើយអូខេឥឡូវយើងនិយាយច្រើនកុំឲ្យខាត់ពេលយូរនឹងចូលកាត់សក់អស់គ្នាអូខេបាយបាយគេហើយអូខេកាយោអេនឌីកាយោអេនឌីកាយោhaircut yo okay ឥឡូវយើងអុយចាំអស់គ្នាសិន okay អ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវ Andy កំពុងតែកាត់សក់ហើយមើល Andy មើលសក់ okay ឥឡូវយើងចាំមើលសិនចាំយើងឲ្យមើលទាំងអស់គ្នាអូខេបាយបាយ One eternity later Okay guys ឥឡូវយើងបានចេញពីហាង Fancy Cut ហើយ guys ជីប៉ុនទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះស្អែនឌីអូហើយ before and after damn son នេះសាក់ខ្ញុំហ្មងនេះសាក់ខ្ញុំ Fresh cut โอเคการ์ดเนี่ยเราจะไต่วอมาสันแต่มันต้องไต่วอมาเยี่ยนนั่นแต่ละแอนดี้จอชูเตสันเนาะใช่เนาะใช่ให้นั่นไต่วอมาตีบอลแปลโอเคการ์ดเราชุบนิ่มเต็มนี่ปิ๊งโอเคการ์ดชิมลิปสักหายกัดสักหายทูเราสักเด็ดหลอดมือแต่เด็ดหลอดแต่เด็ดสายเก็บพลมอ่ะเป็นเต้หมกเด็ดอันเนี่ยตัวสังหารมือจังสันนะโอเคเรายังดาววอมาหายนี่วอมาเนี่ยเรายังนั่นแต่เต็งสกอตក៏យកបាត់អាបានឲ្យម៉ាក់ហើយទៅមួយទៀតថ្ងៃនេះយើងមានវីដេអូ idea ហ្នឹងយើងឆ្លែនឌីចោះខ្ញុំឆ្លែនឌីចោះនៅផ្ទះហ្នឹងដោយសារខ្ញុំនឹងធ្វើប្រាំងឌីព្រោះឌីចង់បានបញ្ជើងចូលដានយូរហើយចឹងទៅខ្ញុំទិញបញ្ជើង ID ហើយទៅគេ deliver ឲ្យហើយតែដាក់ឈ្មោះខ្ញុំហ្នឹងទៅ ND អត់ដឹងថាហ្នឹងបានអីគេព្រោះខ្ញុំប្រាក់នេះថាទិញបញ្ជើងមួយទៀតដែរចឹងទៅយេទៅបោកបានហើយអូខេយ៉ាហើយតើមួយទៀតគឺថាខ្ញុំនៅតែទិញបើជើងមួយ5ដុល្លារនៅវ៉ាម៉ាតបើជើងអាលួយលួយហ្នឹងពាក់តែពាក់យកហើយតើទិញបើជើងហ្នឹងហើយខ្ញុំនឹងដាក់នំប្រអប់ហ្នឹងហើយខ្ញុំនឹងយកហើយ ND ហើយតើប្រាក់នេះថានេះបើជើងមក ND ហើយតើជាមួយ ND React អូខេឥឡូវយើងចូលវ៉ាម៉ាតសិនមនុស្សច្រើនណាស់អូខេគេអស់គ្នាខ្ញុំទិញ Nutella មួយនៅវ៉ាម៉ាតព្រោះអឺព្រោះចៃផ្លេចវាសំដី what the fuck ព្រោះឃ្លានពេកឥឡូវយើងដល់ឲ្យបើជើងហើយនេះឲ្យបើជើងចឹងទៅ
đa mới chơi sân cô giáo mình nè em đi bẹt sai vậy thành tới nhầm ta bẹt hay nhầm thật bẹt nâng hay nhầm nhau bị chơi nó bẹt lộn này này chơi tới gì á yêu what the fuck mình bạt chẳng bay cả là chăm plat chăm một plat là dừng lo plat ok gái dừng bẹt xong rồi giờ prang đi hai dừng bẹt lần này ok ui sẵn nhảy nhảy à lỡ dừng dừng tới cắt lôi sân ok chụp nia nó tè ok gà lấy ba bị chơi này hai mua đa bị à lỡ nhầm đa cắt bị chơi nè mua bị chơi trên tay dừng đồ plan mình nhầm giò này bẹt lần này tâm thư cá mà giò prang tới này ắt sẽ lỡ sao vậy trên tay dừng giò này mình giò phải vô cái này ai giò prang cái đi đâu nữa công việc cái đi rồi à lại dân do bị chơi năng bên nè bị chơi nè hai tay dân năng do năng tự prank anh đi hai chấm mưa reaction này đọc nè ok lại dân tự ta sẵn ok what's up guy my all sexy beautiful blazer all my sexy beautiful blazer ê bà lấy mà đó tay hai bạn nhầm nhạc sắp sắp ra xa anh đi này tục chật nhau mọi chàng tư dân nhạc sắp sắp ok lại dân bán package hai nè package dân á chàng tư lại dân bạn mưa sẵn hai chàng dân đã bị chơi nè trò ok à lại gì unboxing whoo feel so happy unboxing shoes and it's not even mine man damn guy oh, so lit so chui nè rupee stock ấy under shoes Andy ơi mình trong ban bị chơi trò đan là bị chờ là vần trò đan von thử á hay cái đêm mình tin thử mình thấy sổ lên à lấy sạm mơ đầm lại với mở môi màn lại sạm mơ mà môi màn lại sai bảy bao cái gì rồi hộp bảy lại mẹ tặng ta ấy pi rồi à pi rồi ba đây ngó hành cá tính cam lôi tính cái đi mình trong ban thử á ai tình ao ấy chưa hả thay bọn nó chưa đấy sột sột tình ao ấy nghe chì mời ai không tình sạc co ao ấy nè hư mày ai tình sạc co ai free mày tiệt ai tình sạc đây thằng mày hết ban sạc co hai ao cái đi ai tiết à hai mày mình chưa lời thay nó chưa nó mà ắt chưa giỏi sai ắt chưa wow ắt chưa what the fuck holy shit à bỏ gran xong nghe cái gì này gran xong nghe gran mày sai bảy nè hai cái đi pe lấy mán cho bảy cái này chưa mơ chỗ đen kìa trời mẹ yếu fuck oh fuck it I'm praying, man. Ha? Chết chán. Ha? Chết chán. Chạy, chạy. Chạy, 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 chạ
Đứt đất kế nha. Anh ấy cơ. Thay vậy. Look at my new shoes. Hơi, à lời dây, bà anh đi mask mày 2 bạc. Anh đi không chưa. Chân lôi rồi. Thuy Hằng mì cơm rồi chạy khỉ điện catch a bitch look at my new shirt xuân nhà ba la bên ba la ba look at my new shoes man thấy Yo, with the car. Jouy! Shit! What can I do? Wait, I'm going to say, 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 I'm Say an ake, chai, chmua rong yum rai, banana yet. Fat tug day. Fat tug day. Don't have pen, try a pet. But I don't chong sai. Joy, my cup. Cup. Cup on the mix. I need to check out my new shoes, man. Good, good. Joy, thank you. Thanks, man. Right here, right here. Huh? Thank you. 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 Thank Yeah, I'm come hang in it. What? Anh đi bà chân nữ. Bà chết đây. Ai khó. Ai khó. Ok, lời. Ok, con này tôi đã xin nè. Cho like, cho share, phó, ok. Bà xin nè, cho like, cho share. Phạm, bà xin nè, cho chân, cho like, cho share, ok. Chị bấm, chị bấm, rây, flan, rây, rây, rây. Chị bấm, chị bấm. Chị bấm, chị bấm. Beautiful of laser, ok, nè, lời. Xong rồi con xin rịp đi, bà.